Hola amigos, bienvenidos a un nuevo video en mi canal. Aún no soy en mi canal. Estamos acá por fin en mi habitación hermosa, tan hermosa, ¿no? Pero ¿qué pasó, güey? Y me di cuenta que vas a encontrar otra pared. Mira esto. Voy a girarlo. A ver si se ve bien. Ahí, ¿ves? La cosa. No entiendo si es una pared falsa o esto, pero mira, acá suena. No sé si te enchufe acá. Es acá. Ay, mira, escucha. Oración. No entiendo, amigo, no entiendo nada. Amigo, mi habitación está todo roto. Va a ser de vuelta rota. Oh, no.